Try as I may, I could never explain what I hear when you don't say a thing. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me if ever I fall. Rearview crosses, railroad ties, oh Hail Marys, Friday nights, heartbeat baby, low beam lights. God, I miss when you were mine back when that song was a song I could sing along without thinking about you every time it came on. Every beat, every line, every word, every time when the road was a road I could run on through without wishing that empty seat was you. Money was gas, dreams were dust, love was fast and we were us. Shotgun sunset, a cool man kiss, backseat promise, breaking it, floorboard feeling, county lines. God, I miss when you were mine. When that song was a song I could sing along without thinking about you every time it came on. Every beat, every line, every word, every time when the road was a road I could run on through without wishing that empty seat was you. Money was gas, dreams were dust, love was fast and we were in a sleepy town, just jumping in, far too young to know the summer's end. Can't go back, it's what it is, but God, I miss back when that song was a song I could sing along without thinking about you every time it came on. Every beat, every line, every word, every time when the road was a road I could roll on through without wishing that empty seat was you. Money was gas, dreams were dust, love was fast and we were every beat, every line, every word, every time. I just close my eyes and you're riding shotgun. You and me, baby, all alone. I miss you, baby. Still with you, baby. I can get hot with you. Watch your all-time high, you're good as it gets. Your hands down best ever make-up sex. Watch your guilty pleasure, your old go-to. Well, if you asked me, mine would be you. Watch your worst hangover, your best night yet. 90 proof, your Marlboro Red. The best damn thing you lucked into. Well, that's easy, girl. Mine would be you. Mine would be you. Sun-kissed shining, back road flying, singing like crazy fools, making up our own words, laughing till it hurts. Baby, if I had to choose, my best day ever, my finest hour, my wildest dream come true. My
mine would be you. Watch your double dare, you go all in. The craziest thing you ever did. Plain as your name in this tattoo. Look on my arm, mine would be you. Mine would be you, sun-kissed shining, back road flying, singing like crazy fools, making up our own words, laughing till it hurts. Baby, if I had to choose, my best day ever, my finest hour, my wildest dream come true. Mine would be you. What's the greatest chapter in your book? Are there pages where it hurts to look? What's the one regret you can't work through? You got it, baby, mine would be you. Yeah, you got it, baby, mine would be you. Mine would be you, tail lights fading, daylight breaking, standing there like a fool when I should have been running, yelling out something to make you wanna hold on to the best love ever. Girl, can you tell me the one thing you'd rather die than? No, I don't care what time it is, I just gotta get a little moonlight kiss. Girl, I can't help it when I feel like this. There's only one thing to do, baby, I'm missing you. I'm coming over, I hope it's alright. Listen for me pulling into your drive. Look out your window, you'll see my lights, baby. Girl, I gotta see you tonight. The way the breeze is blowing, blowing, got me wishing I was holding onto you so tight under that porch light. Girl, I gotta see you tonight, tonight, tonight. Yeah, girl, I gotta see you tonight, tonight, tonight. Yeah, yeah. Girl, I gotta see you tonight. This could be the moment we've been waiting for, the chance to feel alive. Nothing's gonna stop us, nothing's gonna top this, nothing like we've ever seen. And I raise my hands to the sky, what a feeling. 'Cause I feel like dancing high, got a feeling, time to feel it. This is where it all begins. This is where it all begins.
free yourself and let go. Time to see it all. Don't think about tomorrow. Today we are heroes. Hear adventure call. There are whole new worlds to see. I keep running, and my feet keep lifting me like I'm flying. Time to see it. This is where it all begins. This is where it all begins. This is where it all begins. 'Cause this could be the best day of our lives, yeah. This is where it all begins. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Maayong hapon sa tanan. Kay nakalapas ako og dako uyamot. Sa una-una sa pulong sa buhat. Sa wala Sa pagbuhat pagbuhat, sa sa kinahanglang walang buhaton. Kay akong akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos. O kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios na makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Dahil sa tanan. Ginoong Diyos Cordero Nawalan ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Po alang kang Glenn o kang Elsie. Uban sa pagtuo kanimo og sa usag-usa. Nagpasalig sila karong adlawa sa ilang panaghigugmaay. Ang ilang mga kinabuhi mahimo unta kanunay nga mga saksi sa katinuod sa ilang gugma. Kini amo gipangayo pinaagi ni Jesucristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimog sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog, manglingkod, atong paminawon ang pulong sa Dios diha sa mga pagbasa. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Ang gugma mapailubon ug maluluyon. Ang gugma dili masinahon ni tigpasikat o garboso. Ang gugma dili bastos o hakop o sukanon. Ang gugma dili malipay sa dautan, kundili sa kamatuoran. Ang gugma mapailubon, matinuuhon, malaumon o mulahutay gayud. Ang mga dinasig nga mensahe lumalabay lamang. Ang mga hiyas sa pagsulti mawala. Ang kahibalo mahanaw, apan dili gayud matapos ang gugma, kay ang atong kaalam o dinasig nga mga mensahe, dili hingpit. Apan kon ang hingpit moabot na, kadtong dili hingpit mawala. Sa bata pa ako, ang akong sinultihan pagbati o pagunahuna binata. Apan karon nga hamtong na ako, dili na ako magbinata. Ang atong nakita karon sama lamang sa hanap nga panagway diha sa salamin. Apan unya maklaro na gayud nato ang tanan. Ang nahibaluan ko karon tipik lamang, apan mahingpit ra unya kini sama kahingpit sa kahibalo sa Dios bahin kanako. Pagkakaron kining tulo magpabilin, pagtuo, paglaom o gugma. Apan ang labing dako niini mao ang gugma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang tanang katawan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Awitig bagong awit ang Ginoo kay nagbuhat siya katingalahang mga butang, pinaagi sa iyang gahom, ug balaang kusog, nakabot niya ang kadaugan. Ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Gipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog, gipaila niya sa kanasuran ang iyang makaluluwas nga gahom. Gituman niya ang mga saad sa katawhan sa Israel, uban sa walay paglubat nga gugma o pagkamaunungon. Ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Nakakita sa kadaugan sa atong Dios ang tanang katawhan sa kalibutan. Pag-awit kamo nga malipayon ngadto sa Ginoo. Kamong tanang katawhan. Dayga siya pinaagi sa mga awit ug mga singgit sa kalipay. Ang tanang katawhan sa kalibutan sa atong Dios. Dayga ang Ginoo dinuyugan sa mga alpa. Pagtugtog og huni diha sa alpa. Boltuha ang mga trompeta ug mga budyong ug singgit sa kalipay at ubangan sa Ginoo ang atong hari.
ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Gihangyo ang mga candle sponsors sa pagdagkot sa kandila. Kini mao ang timaan sa kahayag sa ilang pagtuo isip mga binunyagan. Palihog manindog alang sa santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an. Ingon nga ang amahan na higugma kanako, na higugma usab ako kaninyo. Pabilin kamo diya sa akong gugma, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Ingon nga nagtuman ako sa mga sugo sa akong amahan, ug magapabilin diya sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini, aron mabatunan ninyo ang akong kalipay, ug ang inyong kalipay mahingpit. Kini mao ang akong sugo. Paghigugmaay kamo, ingon nga nahigugma ako kaninyo. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Palihog manglingkod. May hapon kanatong tanan. Maing hapon usab, Father. Aniya kita karon dinhi aron sa pagsudong, pagwitness nato sa ilang pagbugkos sa kaminyoon ni Glenn Marf o ni LC. Sa ako ng pagsugod kanina, nangutana ko kung nakulbaan ba mo. Marag okay ra da. Malipayon, usahay maghatag ko og kasal. Unya, mangutana ko, kumusta man? Kulbaan mo? Kulbaan lagi, Father. Asa mong dapit na kulbaan? Nakulbaan niya, Father, kay dako-dako gud ang gastos. Murag, wala sila na kulbai. Nga manaad sila ngadto sa Ginoo ang ilang gikulbaan kay dako-dako kuno ang gastos. Dako gyud basta magpakasal. Nagbayad pa mi sa pari. Nagbayad sa pari da. Nagbayad daw siya sa pari. Mga igsoon nganong ang kasal nganong doon na pa may gitawag nato nga prosesyon, nganong doon na pa'y mga bridesmaid, mga bridegroom, mga maninoy, maninay, nganong naa pa man na. Unsa man day na ka-espesyal. Ang kaminyoon, usa ka-espesyal. Tungod kay kini, maong gitawag nato sa simbahan nga usa ka sakramento. Sacrament. No, sacrament sa pinulungan sa Latin sacra means secret. Usa ka balaan nga buluhaton. Mauna nga para adunay dako kaayo nga kahulugan, mga memories nga inyo nga huna-hunaon, dunay pagprosesyon padulong sa simbahan. Kay diha mo manaad
sa simbahan. Siguro kung wala pa siguro nakakita nga gikasal nga gusto nila nga para unique kay moderna, dili sila magsugod sa altar, magbaklay padulong sa gawas. Nakita mo wala? Di ba wala? Gikan gid dito sa entrance padulong sa simbahan. Tungod kay atubangan sa altar, atubangan diha sa Ginoo. Uban sa Ginoo ang manag-asawa or ang magminyo manaad atubangan sa Ginoo. Mao na kung kita nanaad atubangan sa Ginoo, bisan pag moingon ang uban nga walay forever, basta nanaad ka atubangan sa Ginoo, wala nay uliay. Dili na pwede nga iuli nimo sa LC, Glenn, pag abot sa panahon nga di nakaganahan, wa na nay uliay. Mawod ang panahon nga magkadugay na ang inyong relationship, doon na nay mga maibawaan ninyo nga mga kabaguhan, mga kinaiya sa matag usa. Nakabahina sa inyong gipanaaran at tubangan sa Ginoo. Inyong pagadumdumon nga dili lang kamo atubangan sa Ginoo, kundi kamo na nahimong usa atubangan sa Ginoo. Dili na kamo duha, kundi usa ka pamilya unya atubangan ngadto sa Ginoo. Muna gitawag nato balaan sakramen. Usa ka sakramento sa simbahan nga bisan pagbungkagon sa tawo nga mag-ingon sila kinahanglan nga dali ra man kay kadunay divorce. Nganong magpakasal pa man kung magunahuna man day og bulag. No? Kung magunahuna man day og bulag, nganong magpakasal pa man. Nga bisan sa sinugdan lang daan na sayod na kita nga ang kaminyoon walay makabulag ni ini tungod kay kinigibugkos sa Ginoo. Muna usa nga inyong pagadumdumon. Napamoy chance, wala pa man. Pwede pa. Ha? Pwede pa. Ikaduha nga punto diha sa atong kaminyoon, diha sa kaminyoon, dili lamang usa ka sakrament, kundili usa ka covenant. Usa ka covenant. Aduna kamoy gipanaaran ngadto sa Ginoo. Nasayod na ba mo? Memorize na ninyo ang inyong gipanaaran ngadto sa Ginoo. Memorize na ninyo ang inyong panaad. Muna inyong ikahadlukan karon. Kung di ninyo ma-memorize. Kay dili panaad man na. Kung panaad, kinahanglan nga sa hunahuna o sa kasing-kasing nga kamo maghigugmaay sa kapitos o sa kasakit, no? Sa kamatayon, hangtod ang kamatayon, mubulag ka namo. Muna inyong panaad. Saman. Kaya? Saman na, Glenn, singas man. Muna ang panaad. Muna ang inyong ipanaad nga covenant ngadto sa Ginoo. Na muna inyong ikahadlukan karon. Kung di ma-memorize, pwede pa man ta mag-standby sa isa ka oras para i-memorize. Unsa oras sa ang reception di ay? Unsa oras sa hapon, gabi pa? Gabi pa ang reception? Ano pa'y oras? Na, sige, na diya, secret-secreto mo na diya. Ha? Gi-memorize na? Na? Inda na, kinahanglan nga memorizeon. Kay para dili malimtan diha sa mao nga panaad ninyo at tubangan sa Ginoo. Ay mo kadlok anang gastos, kaya na may mga maninoy-maninay. No? Unsa may mga rules sa mga maninoy-maninay, be? Unsa may mga rules sa mga maninoy-maninay? Pataas ang mga maninoy, pataas. Oh, pataas. Oh. Unsa may inyong mga rule? Unsa man inyong kanang katungdanan diya sa kinasal? Ha? Mga kaon pa der, first table. Para first table sa lamisa. Ang inyong rule sa pagtabang diha sa kaslunon. Mauna na ikaw man ang bridesmaid ba? Ha? Maid of honor na ikaw ang magbantay karon sa mga maninoy-maninay. Kung walay dala nga regalo, ayaw pakana. Ha? Kung walay dala nga regalo, kay pag after na sa kaon, di na makitaan. Di na mutabang.
Ang pinaka-role diha sa mga maninay, gitawag nato sila og Godfather. No? Sila ang mutabang labi na sa panahon nga magkalisod ang inyong kinabuhi labi na diha sa kinabuhi pamilya. Sila ka-eksperyensyado naman, pwede no sila duulan. No, dili lamang sa mga material nga mga butang, kundi labi na diha sa kaalam mahitungod sa kaminyoon. Unsaon nga mulungtad ang kaminyoon. Doon na ganing mga tigulang, 92 years old na ang lalaki, o niyang asawa usap, 90 years old. Ang iyang tawag sa iyang asawa, honey. Imong kabubuton aron pagbugkos kanunay sa imong kaugalingon diha sa paghigugma ug pag-alagad sa imong bana. Oo, Padre. Glenn, mianhi ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbugkos kanunay sa imong kaugalingon diha sa paghigugma ug pag-alagad sa imong asawa? Oo, Padre. Glenn and Elsie, tumanon ba ninyo ang pag-agak sa mga anak nga ihatag kaniyo sa Dios aron mahimong mga maayong Kristiyanos? Oo, Padre. Among tumanon. Among baton. Glenn and Elsie, sanglit buot kamo magminyo, pagunitay kamo sa inyong tuong kamot, ug ipahayag ang inyong tuyo at tubangan sa Dios sa iyang simbahan. Hawid mo kamot, tuo kamot, tuo. Dana. Tuong kamot. Dawaton mo ba siya nga imong bana sumala sa lagda sa atong inahan Santa Iglesia? Oo, Padre. Tawa siya. Dana. Uyon ka ba nga iyang asawa? Oo, Padre. Tuta, dayon. Na. Dawaton ba siya nga mamahimong imong bana? Oo, Padre. Glenn, kini si Elsie nga niya karon dinhi, dawaton mo ba siya nga imong asawa sumala sa lagda sa atong inahan Santa Iglesia? Oo, Padre. Dayon. Ano dayon alangan. Uyon ka ba nga iyang bana? Oo, Padre. Kana. Dawaton ba siya nga mamahimong imong asawa? Oo, Padre. Kana. Karon inyong litukon ang inyong panaad diha sa Ginoo. Itugot, Tugot, Ginoo, Ginoo, nga kami magkahiusa sa kasing-kasing o hunahuna. Sukad karong adlaw bisan unsa pay mahitabo, maayo man o dautan, sa kahamugaway o kapitos, Sa sakit, sa sakit o maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mao'y mabulag kanamo. Paspas kayo. Kanang kasing-kasing. Paspas kayo. Itugot, Ginoo, nga kami magkahiusa. Kanang pagpangan ba ka na ang panaadili? Itugot, Ginoo, nga kami magkahiusa sa kasing-kasing og hunahuna, bisan unsa pay mahitabo, ay sukad karong adlaw, bisan unsa pay mahitabo, maayo man o dautan, sa kahamugaway o kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mao'y mabulag kanamo. Siya. Ug ako sa gahom sa simbahan, sinaksihan sa tanan nga niya karon dinhi, nagalig-on og nanalangin sa bugkos ninyo nga kaminyoon, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nasa aman ang inyong ring ug ang kana. Atong panalanginan ang inyong aras ug ang inyong singsing. Ang Ginoo manaa kaninyo. Magampo kita, panalangin ni o Ginoo kining mga singsing aron si Glenn o si Elsie mapuyo kanunay diha sa paghigugma sa usag-usa ug sa pagbinuutan nga walay pagluban. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Magampo kita palangini o Ginoo ang imong mga alagad nga si Glenn o si Elsie aron makabaton sila nga sa mga kinahanglanon sa kinabuhi nga maoy hiulagway nining mga aras aron unta ila kining gamiton alang sa pagkabot sa kinabuhing dayon pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sige, kuha ang sing-sing ni Elsie, yatag kay Glenn. Maman ang kang insidana. Kanang gamay. Oh, sige, memorize ni mo, Glenn. Pagsulo, sige, sabat sa ako, ha? Usay ang pangalan. Elsie, isulob kining sing-sing. Elsie, isulob kining sing-sing. Timaan sa akong paghigugma, Timaan sa akong pagugma. ug pag-unong kanimo. Ug pag-unong, Uno, unong. pag-unong kanimo. Sa ngalan samahan, Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Sige, suksok. Sugod. Okay. Ikaw sa Elsie. Aman. Ang sa may imong tawag sa iya, honey, darling. Sige. Glenn, Glenn, istulob kining sing-sing, isulob kining sing-sing, timaan timaan sa akong paghigugma, sa akong paghigugma ug pag-unong kanimo. ug pag-unong kanimo. Sa ngalan samahan, Sa ngalan sa Amahan, ug sa anak, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Okay, sunob. Glenn, kuha ang aras. Sige. Kanang imong kamot sa ilalom. Ilalom imong kamot ana. Oh, kana. Ipatong sa iyang kamot, Glenn. Kana, oh. Tubag din ka sa ako, Glenn. Sabat ka. Isa pa. Awiri lang. Ikuan lang, ipundo lang. Isa pa. Isa ihulog. Isa ihulog. Sabat sa sakwa. Elsie, Elsie, ako nagahatag kanimo ako nagatag kanimo. niining mga aras, Niining mga aras, pasalig pasalig sa akong paghalad, sa akong paghalad, sa akong kaugalingon, sa akong kaugalingon, alang sa imong kaayuhan, alang sa imong kaayuhan. sa ngalan samahan, Sa ngalan samahan, ug sa anak, sa ug anak, sa Espiritu Santo. ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Tubagan na insi, ako kining dawaton. Ako kining dawaton. Sige, hatag, hulog. Nagay bulsa, wala. Wala, ibalik sa iyang bulsa. Dito sa iyang bulsa, ibalik. Dito sa iyang bulsa, ibutang. Nagyan na ra. Di ara na. Uban sa pasalamaton nga kasing-kasing ngadto sa atong Ginoong Dios, atong dawaton ang bagong kinasal sa masipang palakpak, palakpak. Ay ka. Gihangyo ang mga ginikanan o mga Sa lalaki ug sa babae, sa imong kasamahan tinubdan sa panalangin alang sa kinabuhi nga minyo, nangamuyo kami nga mapaobsanon alang nining asawa nga karong adlaw naiusa sa iyang bana dinhi niining sakramento sa kaminyoon. Mukunsad unta kanila og sa iyang bana ang labing bug-os mong panalangin aron mga lipay silang duha sa imong gasa sa gugma nga ila sa mga minyo. Ginoo, magdahig unta kanimo silang duha ug mudangot kanimo sa ilang mga kaguol. Malipay unta sila sa imong hinabang diha sa ilang mga buhat ug masayod unta sila nga ikaw nagauban kanila diha sa ilang mga kinahanglan.
magampuunta sila kanimo tipon sa katilingban sa Santa Iglesia, ug mahimong mga saksi dinhi sa kalibutan, makadangat unta sila sa gulang na panuigon, tipon sa ilang mga higala, ug sa katapusan, moabot sila sa harian sa langit, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog mang lingkod, alang sa Eucharistia sa pagdalawan. It's always been a mystery to me how two hearts can come together and love can last forever. But now that I have found you, I believe that a miracle has come when God sends a perfect one. Now gone are all my questions about why. And I've never been so sure of anything in my life. Oh, I wonder what God was thinking when He created you. 2, I wonder 3, if He ready? everything I would need because One. He made all my dreams Palakpak! true. When Groomsmen and bridesmaids, we have Ronel Panisan and Josiel Homame. Jason Rosalina and Joanna May Quijada. John Kier Panisan and Kizzy Cabajo. Palapakan naman syempre. Ralph Den Diocadis and Krisha Ann Panisan. We also have Francis Den Diocadis and Epi Shane Andrea Rapper. Everyone, palakpakan naman syempre. Alex Renal Cabajo and April Dayan Panisan. We also have J. Reynold Bahunsua and Epi Nadine Diocadis. Okay. Before I officially welcome our newlywed ladies and gentlemen, can we all stand up and let's get ready to clap our hands. Come on up. Tindog tatanan mga higala. Again, this already coordination. Officially, they will now be called as Mr. and Mrs. Glenn and Elsie Mata. A round of applause, please. Yang gustong sumayaw dyan, here we go. Simpleng kembot lang, that will be all right. Here we go. Wow! Gumagaling si Mrs. Okay, before you go there, you have to face everybody muna. You face everybody. Once again, ladies and gentlemen, Mr. and Mrs. Glenn and Elsie Mata. A round of applause, please. Ayan, thank you very much to all of you who stood up. Please be seated, and to all our girls and boys, takhan kaayo salamat. Just stay. You have to face everybody muna. Okay, thank you so much for coming. Thank you, girls and boys. Malipayon ko kayo. Malipayon kay ngano dili niya gusto hawiran si Mrs. nga murag mo palayo sa iyahang kilid. So once again, ladies and gentlemen, let's give them another round of applause. Congratulations. And now we will proceed to the father and daughter dance. I know what you see when you look at me as we walk down the aisle. All the memories you would cherish and you would carry, no matter how much time is gone on.
Daddy. Once again, ladies and gentlemen, let's give them another round of I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share. Was can I call you sometime? It's all you had to say to take my breath away. This is it. Oh, I finally found someone to share my life. I finally found the one to be with every night. 'Cause whatever I do, it's just got to be after the parents of the group or all the ninangs and the ninangs get ready. finally found someone. Again, thank you so much to our official hair and makeup artist for making our bride extra beautiful today, headed by Miss Excited to dance with them. Remember, all the gentlemen, you're going to dance the bride, and all the ladies, you're going to dance the groom. Same dreams, alright. Alright. I got it all, 'cause she is the one. Her mom calls me love, but dad calls me son, alright. Alright. I know for sure. Everybody wanna steal my girl. Everybody wanna take her all away. Couple billion in the whole wide world. Find another one 'cause she belongs to me. I'm a part of our official photographer and videographer that's taking pictures and videos. Always give the best of your smile anytime. Mean and every jaw drop when she's in those jeans, alright. Can we request for the push pins? I don't exist if I don't have her. The sun doesn't shine, the world doesn't turn, alright. Alright. But I know for sure. Everybody wanna steal my girl. Everybody wanna take her all away. Everybody wanna steal my girl. Everybody wanna take her all away. Couple billion in the whole wide world. Find another one 'cause she belongs to me. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, telling me love how you put it on. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso.
Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído. Para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito. Quiero desnudarte a besos despacito. Firmo las paredes de tu laberinto. Y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro. Hasta provocar tus gritos. Y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, vendámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentando, buscando de mi bamba. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empecemos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas, when I feel, throw your hands up higher. To all the ladies all around the world, go ahead and mueve. How about the others? Come on up, everyone. I got ghosts and I'm like, Bailemos, la noche está para un reggaetón lento. Esos que no se bailan hace tiempo. Y solo lo miré, me gusta, bailemos, Ayan! Once again, ladies and gentlemen, let's give them another round of applause. Congratulations once again to our newlywed and to all of you who have shared your blessings. To both of them, dagan kaayong salamat. That's indeed a big help for the stage. And can we request our maid of honor and best man to please come? I tell ya, baby, you give me hot stuff. Love make me sick, you my doctor. Don't you know you're playing on fire tonight? Can we get it right here on my table? when I'm without you, so insecure. Okay, before you will slice the cake, you face the camera first and smile. Okay, you can now start slicing the cake. Remember that cake symbolizes the beginning of your journey and of course, starts all the unlimited experiences that you both will enjoy for the rest of your lives. So yun. After that, you have to stay at the center as you're going to slice, as you're going to share the slice of cake to each other. You have to stay there at the center stage. Ayan, ang gugma ni Glenn, dili masukod. Again, if you want some more, we can add up. Elsie, now your turn. Remember also that the bigger the slice is the bigger you love the person. Grabe nga gugma, Elsie, nag-uumapaw. Yun! Wow! Okay. After that, you swallow it first, and after that, you have to kiss the bride. Glenn, yes? Diha lang mo. Grabe si Sir, wapag ikapanukan si bride, kiss the bride sa diretso. Grabe nga gugma ba? Okay. Before we will have our wine ceremony, ladies and gentlemen, let's all welcome the Champagne Parade. You have to face the camera and smile. Okay. Best man, please come. After that, cross arms. Congratulations, Kuya Ren. Salamat, padayon sa mong pagkamayo. Cheers!
All raise all your glasses, ladies and gentlemen, as the best man says, cheers to the newlywed. Okay, if it's up to you both if it's gonna be bottoms up or not. Okay. Bride tayo. Ayan. Here we go. Kiss the bride. Woy, kaaptik pagkikaayo. Murata nagtanaw teleserye sa ilahang Kiss the Bride. Okay. At the moment, we'd like to request our couple to please be seated. Before we will have our prayer, I'd like to remind everyone, we will have picture muna together with the couple on stage. And right after that, you will proceed to the buffet. So we will call each of the members of the table to proceed to the stage, take picture, and after that, proceed to the buffet. Do not worry, guys. There will be our assistant coordinators to assist for that. But for now, again, I'd like to call in Mrs. Buenafe Diocades. Let us all bow our heads. In the name of the Father, of the Son, the Holy Spirit, amen. Dear Lord, we gather in this place in a spirit of celebration and gratitude. Thank you for the blessing of bringing Glenn Marv and Elsie together marriage today. For the blessings of bringing Elsie and Glenn Marv in their marriage today. So we ask you to bless this marriage, their family, and all of their relationships. Help them stay strong in any adversity and to treasure and protect the joy of marriage. May we ask, as their family and friends, commit to uphold and encourage them to the best of our ability. Please bless this food we are about to receive and let this reception be an honor to you. In Jesus' name, our Lord, amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen. Everyone, please be seated. Again, we'd like to invite our assistant coordinators to assist for the pictorial. We will guide each of the table to join the couple on stage. And after that, that's the time they can proceed to the buffet after taking the picture. Thank you very much. Again, to the rest of the team of JCBell Events and Design, thank you so much. We will have table number 1. For the principal sponsors, you don't need to stand up. The couple will go to your table to take pictures later and after the rest of the table. Can we have table number 1, please? Picture ito sa stage. After that, ay hadayin tamo ato sa buffet. Come on. Saw the best there was in me, lifted me up.
applause, everyone. Yun. Thank you to the mother. Direta mag-start kaya wala pa rin siya ka-try. Siomay. Suman. Siopaw. Siopaw. Oh, see? Pag makasayo, remember that. Okay, ready na ta, girls, ha? Let's have it. Mingaw kaya itong DJ Criza, atong ipa-music gamay para makulbaan sa ding mga girls. Okay, here we go. Siomay. Suman. Siopaw. Gamay lang, DJ. Siomay. Suman. Siopaw. Siomay. Suman. O, ayaw kalimot. Okay, dakuha sa inyong suman, oy. Mapura sa tagkinaon na ng suman na taas kaayo. Okay, siomay. Siopaw. Lumpia. Okay, ngayon bitaw ko wala lumpia. Siomay. Suman. Siopaw. Siomay. Suman. Siopaw. Siomay. Ay, very good. In fairness, morning mga top-notchers sa school, kanibitang dili kung mamalong sa ilang exam, ka isa lang kabuok. Okay. You are, how young are you? 17 years of age. Na, moral lang kandidata sa Miss Universe. Na si Mama? Strict si Mama, dili. Dili, ay, sahay. Sahay, okay. Mami, no strings attached, Mami. This is just a friendly game. I hope it's okay. Anyway, siomay, suman, siopaw. Ano sa'yo yung siopaw? Lingin or hard? Lingin. Lingin dapat ang siopaw. Siopaw. Siomay. Siomay. Suman. Ayaw pag dugay. Suman. Siopaw. Siomay. Suman. Siopaw. Suman. See? Nadugay kita mga kitang winner, ani. Anyway, siomay. Siomay. Siopaw. Suman. Siomay. Abtik ka ini si O. Kayang naong gagakakulbaan pero abtik ka ayo. Siomay. Siopaw. Suman. Siopaw. Ay, mama, aksyon ka og kuan mo. Aksyon ka og siomay. Congratulations, you are our winner. Thank you, girls, for joining. And it's about time to play the game. Here we go. Come on. Halina. Nara diri atong game mula diha sa gawas. Halina, boys. It's time to play the game. Best man and groomsmen, halina. Halina, boys. Murag wala ang best man. Asa siya? Tigawas. Okay. Mr. Groom, dinhin ta, sir, natay buhaton before ta mag-play together with the boys. Dinhin ta, sir, nakakaon kag tarong, sir? Alam, sir, nakakaon kag tarong. Dito na magtanaw sa imo and then musayaw kag sexy dance. Ay kabala ka, sir, kung walhon ka, dawaton na mo sa imong madalit sa mua sa sexy dance. Si DJ Krisa, mag-play siya sa music. Sugod din padulong sa imuhang bride, musayaw kag sexy dance. Kung may pag sexy dancer, kiay, hinay, you have to do it slowly para ma-enjoy nimo ang sexy dance. Okay? Are you excited? Bahala gahi, sir. Basta ipakita lang gitong para sa imuha sexy dance. Dawato na mo. Walay problema. Okay, here we go. DJ Krisa, let's get it on. Yes, sir. Sugod na pandulong kang bride. Go! Sexy na, sexy! Sexy dancer, sexy dance. Slowly. Kiay, sir. Kiay. Wow. Unsa pa, sir? Unsa pa? Napailain na, sir? Padulong ko kay bride. Unsa imong pinaka-last nga best nga kiay? Go! Sir, mao na gito, sir. Wala na lang pinakapuga ato. Mao na gito? Okay, here we go. Tanggalon imo ang garter nga naa sa iyahang leg without using your bare hands. In other words, bakba lang imo. Ay, sa kabrihi, madam, ka-exclusive. Ingon siya, layo na daw ang 1 minute. Meaning to say, abti kay siya o maayo kay siya. Sir, ang kuhaon ni mo nga garter, color white. Kung makakita kang di colores, ayaw kuhaa. Bahalag eleksyon na sa 13. Ang kuhaon ni mo, color white. Okay? Pagbati ni mo nga, di nakakaginhawa sa ubos. Ay, sa takag-abri, sir.
namtay ginatawag nga go signal. Pag sulod nimo, ibutang nimo imong likod sa imong kamot sa likod, then enjoy the moment. Remember, if you can get it more than 5 minutes, lahi na mahitabo sir, wala na mi pagawas nimo, okay? So you have to do it below 1 minute. Are you ready? Yes or no? Ready. Sir, ganihan na kadaganon. Relax lang sir, relax. Garter ra imong kwaon. Sir, pila ka anak imong gusto pag abot sa panahon? Depende sa makaya rin. Ano dahil sir, sakit na rin mo tuhod? Sir, ingon ni Duterte, tulo ro taman para atong mapa-eskwela, mapakaon og sakto ang mga bata. Pero kung feeling nimo, kaya nimo ang 12 ka buok, why not? Go ahead. Pero sa pagkakaroon, sir, ayaw sa nabuhata, garter, lagi di mong kwaon, okay? Makakita kang yellow, red, unsa ba ng color diha, rainbow, ayaw ko ha, sir ha, white lagi di mong kwaon. Ready na ka? Ready na rin. Sir, for the last time, ipakita sa amo ang saon pagsayaw ang sexy dance. Sexy dance na ito mga higala? Or nisakit na ang iyang kilid, nilihok siya gamay? Sir, so ungo nimo kiito nimo ang garter. Garter nga dulaan, sir. Dili garter nga unsa, sir ha. Ay pagudahon nagdaotan, sir. Garter nga katong headband sa baby. Gisulod na mo sa iyahang paa. Okay? Sir, ang imong buhaton karon, you have to kneel down. Magluhod ka, sir. Okay? Sir, ayaw sa pag-uot, sir. Wala pa. Sir, dili man ta pwede manguot nga dita mananghid, kadali lang kaayo. Okay, pag sulod nimo sa sir sa ilalom, remember you have to put your hands at the back. In kasog maglisod ka, panawag lang pag sinyas lang sa ako kay tabangan ta kadya sa ilawom. Okay, larga? Lights, camera, action. Go. Huy, hinahinay lang sir. Ayaw ipakita sa amo ha. Sulod. Hoy, butang ang kamot sa likod, Tanan. Duha ka kamot sir. Huy, ngano ni kasaka ka kalit? Huy, Ginoo ko santimaan. Nganong niabot ka sa taas, sir? Huy, Ginoo ko. Sir, na mas siguro sa tuhod. Nganong agabot man ka sa taas? Agoy, Ginoo ko. Tabang mga langit. Huy, napunsa ka diya, sir. Sir, sa tinuod lang, bitaw, ikaw ra among groom nga ni kalit og saka. Wami na sayod nga, no? I-explain, ano ni kalit ng saka? Agi pangita, so naglisod ka, pangita sa puti. Kaya nga puti, tanan ni mo nakita? Bulawan. Ambot ang mo, sir, oy. Anyway, boys, ang atong buhatong karon, dinhigyapon ta, maghimotag dako nga circle. Ipatunga na to si groom, kay musayaw siya for the last time og sexy da. Gubat. Grabe ka, challenging ba kayo, sir? Bisan sa damgo, gubat gyapon? Walay lain. Huwag ka ng mga common ni mga dreams. Wala gid, gubat. So sa ato pa, sir, sa pagdako nimo kada damgo, gubat tanan? Ngano, nagsundalo ka, sir? Civilian. Kani si sir, kaya murag frustrated ba? Murag bitang gusto masundalo, pero wala na dayon. Anyway, boys, maghimotag circle, ipasa-pasa ni groom kung kinsay makahabit sa garter nga nag-stop ang music, mao to ikaduha mo sayaw og sexy dance. And that means to say, sir, atubang sa tanan, mga guests nato, atubang, pagbabay sa sir, kanang fit-fit na nato, sir nga. Grabe si sir, mura nang ipanalo. Okay, ato nang i-play ang music, boys, ipasa-pasa lang ninyo hangtod mag-stop ang music. If ever kamo ang makadawat sa garter, ayaw ka gool, ayaw ibalibag, dili na mamaak ang atong garter. You have to do it. Here we go. DJ Carissa, let's get it on. Sayaw, boys, sayaw. Wow. Sir, mauna na yung sayaw sa mga bibo, sir. Mauna na. O, laban, go, push. Wow. Oy, grabe, mura magmamanga kang garter. Hoy! Sir, nakay girlfriend? 5, 10, 9, 8, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Very good. Action number 2. Number 2. Kagado ko nag-ako si Glenn, oh. Hala, Ginoo ko sa... Hala ka nga no, nag-kiss naman diretsyo. Oy, ako kasagang. Hala, last na unta ang kiss. Na ang mama ni John. Kasi kuhiton ko karon, huy, rated PG. Sir, sure, nagika, last na ang kiss sa lips.
Grabe sa nigugman mo sir, nag-uumapaw, mangyod. Man dapit, makulbaan mi. Tanawa daw, Glenn. Ay, tanawa daw dyan. Agay. Ay! Kana bitaw ang teleserye nga nasayop bitaw, tapos halukan na lang ang kamot, imbis sa lips. Okay, larga. Lights. Camera, action. Agay. Huy, ano, kalit-kalit man ay mong halog dyan. Imo siya tutukan nga, mura bitaw siya og si Charlene Gonzalez. Tapos, imbis imo siyang halukan, daw kay nasayop mang kakamot nga diretsyo. Kana mura ka mag-shooting ba? Okay, larga, lights, camera, action, go! Ay, love life. Bitaw, Sugar, naka boyfriend? Naa siya dire? Amay na lang, ikaw, wala pa kay girlfriend. Pero naay mong mama. Pero sukad, wala pa kakauyab. Naaman. Ay, okay, mother. Nakauyab na siya, mother. Nakauyab na si John. Okay. Action number 3. Grabe, kini ka gugma si Glenn, oy. Mga halok man iyang mga favorite. Sir, actually, pwede ka ayuta mag-tele. Oh. Ay, John. Nose to nose mo duha. May ingat na gunsan mo, oy. Agtang man to, uy, wala may nose to nose. Anto, basta naman siguro to inyo nga magyango-yango mong duha. Nose to nose, serious. Ready, lights, camera, action, go! Sabot mong nose, uy. Ma'am, ikaw, kiligon dahin ka. Ano ba, hinahinay? Ay, love life. 5. Wala pa, ma'am, nakauntaon pa ko, padayon. Padayon Pilipino. Larga. 5, 4, 3, 2, 1. Action number 4. Lilia siya dyan. Si Sugar dyan. Dyan. Maglisod. Hala, lisod po si Bride. Imong lilion. Si Sugar kaysa imong partner. Go! Imong naong ka na muna kagikilig to the max. 5, 4, 3, 2, 1. Very good. Action number. Happy kayo siya. Okay. Madam, ayaw kayo ipatubang imong dughan kay 36-24 na ba kay ka? 36-24-36. Nagkakulbaan si Jan, masayo po niya siya. Okay, madam, atubang sa iya ha. Atubang. Ayaw siya tuka, madam. Ana, hinay lang. Grabe sa ngano mga sexy magikaay mo, oy. Sige na, go! Nose to nose. Unsay, ma'am? Nose to nose lang sila, go! Hindi ko kasabot, unsay lang nose to nose. Ganiharan na sila. Kuha nila, agtang to agtang nila ha, ma'am. Nose. Dili, isikit ma'am, isikit gid ma'am, isikit. Ay, love life. Bugat dili. Dili mo kaya. Okay. Ang kaminyoon usa ka espesyal. Tungod kay kini maong gitawag nato sa simbahan nga usa ka sakramento. Tell me that you want me, and I'll be yours completely, for better or for worse. I know we'll have our disagreements, be fighting for no reason. I wouldn't change it for the world. 'Cause I knew the first day that I met you, I was never gonna let you slip away. And I still remember feeling nervous, trying to find the words to get you here today. You make my heart feel like it's summer when the rain is pouring down. You make my whole world feel so right when it's wrong. Yes, I know you are the one. That's why I know you are the one. Life is easy to be scared of. With you I am prepared for what is yet to come.